'A maglietta 'e Rita Pavone. Overo, 'a maglietta 'e Rita Pavone. Facette 'o festival di vint'anne fa, 'a tenevo 'ncuollo. A si pare ca n'appo da lì. Mammà cinquantadoje ca cu 'o cazzo a papà. E nucella a piglia 'o buco d' 'o culo. Stasera 'e voglio sta 'ncopp' 'o cesso accussì, oì. 'E voglio piglià 'a purga. Ah. Se sta magnanno nu sacco 'e nucella, so' 'o cazzo d' 'e tuoje aropp. Eh va va! I' t'o dico pe te, p'ammore 'e Dio, eh, e se se ne va cess, quanno ce sta 'o miereco 'a llà, buono buono te dà na purga e te fa cagà 'o stesso. Però si fa per dire, pecchè tu nun 'o ssaje, te scuorde, te sta accumpagnà 'e sti cucchine 'e nucelle. Eh, aropp te miette 'ncopp 'o cesso e voglia 'e te la dà. E 'a povera Dio se mette paura. E va faticanno te fa manco 'a sciammella ai 64, via, è asciuto. Che è stato? 'O volo 'e 5 e pacche 87, 8 7. Uè, tu ce scassate 'o cazzo, che buo'? Ogni tanto 'e numeri, che buo'? No, nun è asciuto. O capitone, magnatele trentadoje, 32. A pucchiacca, 'a ciuccia piemontese, chella che fete l'acqua telese, sei. Sei. Che nun è piemontese. A messa e vaseme sta fessa 26. Naninella. Ma no, duje nummere aspetta ccà. Oi ma ccà aspetta proprio duje nummere, uè uè, non voglio manco chiamà stu numero, c'aggio fatto nere st'anno. Oi ne. E peccato sette. Guarda, guarda, stanno pensando tutti quanti a 160 euro, eh guarda, eh guarda, nessuno paga, eh guarda, stanno tutti quanti che capa calata proprio 'e cartella. Hai capito o no? Stanno pensando a 160 euro, ma voglio accattà 'o capitone di mangià 'o baccalà. Ah se fide de 22 'e pazze eh sì Maronna chi jastimm ca è stato 'o farmacista ti sei fatto me venne mamma che pure pure Alle papà mamma mamma la lattata 'e fess oimè ma che cazzo aropp te rongo nu vaso 'o farmacista 'o puort bona unia 'o tiene miez 'e cosce 'o muort 47 quattro sette Che è stato? Piscia e vate cocca 17 Pasca. 73 Dio 'o fetille ha fatto 'o spitale Dio ha fatto ccà guarda zitto zitto Nicola Nicola damme 'a cartella bucchina 'a fanno vedè 1, 5, 15, 23, 28 E caramelle 36, 41 cucchiere 43 'o cafè 53 'a mamma 55 figlie 66 'e bucciacche 69 ascensore 72 spitale 89 appicceche e 90 'a bomba s'abbusca 160 Nico 'a int' 'o farmacista ca sempe a isso ce puorte so' cazze d' 'e tuoje soje Dio grande E certo giusto c'è pure ce ne facciamo un'altra dai Signori vi è piaciuta? Sicuro? Guarda.